saya mempunyai spinner nih, ada bang baru lagi spinnernya. Saya membelinya nih, spinner bola Manchester United. Adalah ini spinner, ada baru membelinya guys. Dan jangan lupa ya menonton videonya sampai selesai ya. Dan sekarang saya mau membukanya spinner ini. Asik bola. Bagus. Berapa jam ini? Lama sekali. Ada yang bilang maksudnya. Terima kasih ya sudah menonton videonya sampai selesai. Jangan lupa like dan subscribe ya.